Ulloq oqaluttuarisaanitsinni pingaaruteqarluinnartoq tassalu Nuummi mittarfissuup ammaanersiorneqarnera ullumi pivoq. Ullormi nalliuttorsiorneq ullup qeqqata qimalaaraa aallartippoq sulilu maanna ingerlanneqarluni. Timmisartorsuaq Tuukaq Nuummiumik naalagaqarluni Nuummut tikeqqaarpoq. Steen Andersenimi Tuukaq merngaartippaa. Pulaartukka apereqqaalaassavakka. Ulloq oqaluttuarisaanermi qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaarnerpaani ilannguppoq. Nunarput, nunarsuarmi ammarpoq. Toqqaannartumik ila siornatigut Kangerlussuaq tamakku aqqusaartoqqaarnagit, maannakkut toqqaannartumik. Oqarsinnaavunga aali ilaannaa ullumikkut. Tassami Ilulissat aamma taamatut angitigisumik mittarfeqartussaq. Aamma taamatut mittarfittaartussaavoq qularnanngitsumik 26 aallartilaarnera atulertussamik. Aamma Qaqortoq aamma angisuumik mittarfittaartussaavoq nunap avannarlerni angallannermi naleqquttumik. Taamaattumik ullumikkut aallartitarput nunatsinni annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Assersuunneqarsinnaavoq immaqa namminersornerunerup eqqunneranut. Tassami taanna sioqqullugu pisut allat nunarput tamakkerlugu malinnaaffigineqarneq ajorput, soorlu Hans Egede tikinnera ila Nuummiut immaqa kisimi taamani malinnaaffigaat. Imaluunniit taanna sioqqullugu pisimasut allat angisuut nunarput tamakkerlugu malinnaaffigineqartagit ullumikkut naatsorsuutigaara nunarput tamakkerlugu malinnaaffigineqarsimassaaq Tuukkaq tikimmat. Uanga aneersartarfinninngaanniit isiginnaarpara saannguaq mikkiartortoq. Erika, oqaluttuarisaanermi ilinniagartuujuvutit. Una ulloq qanoq ilinnut ippa? Pingaartorujussuartut aamma isigivaat imaat, pingaartorsiornarpoq taavalu aamma, killitsinnarluni, tulluusimaarnarluni, neriulluarnarluni, aamma takusinnaavara, amerlasoorujussuarnik taamatut misigineqarpasittoq, pingaartorsiorrattorujussuuvoq, namminersornerulerneq eqqunneqarmatullu imaluunniit annerusumik pingaartorsiorpasippugut. Taava ulloq persuarsiorfiusoq suli tassa ingerlavoq. Pulaartukkalu unnuk manna tassa quleqeqqata tungaanut ingerlatissavarput ilanngutassianik takusaqartassalluta Messengerikkullu aamma Washingtonimut attaveqarumaarluta. Minnerunngitsumik Katuami nerersuarneq aamma takusaqarfigisassavarput. Isiginnaartartutsinnut ajuusaarutigalugu oqaatigilaassavara timmisartup tikinnerata nalaani aallakaatitsinerput attaviit peqqutaallutik kipisaqattaarmata. Timmisartup tikinnera tamakkiisoq aqagu nalunaaqutaq 10.25 aallakaatissavarput. Taamaakkaluartoq unnuk nuannersumik ingerlatissavarput. Sineriammiitusi tamassi isiginnaarluarisi. Ullumi ulloq tassaavoq novembarip ulluisa 28-at, qularnanngitsumik inuunitsinni ulloq tassa novembarip 28-at eqqaamasassajunnassatut inissikkunarpoq. Ullorlu una aamma qaqugumut tassa oqaluttuarisaanermi qularnanngitsumik inissinneqarunarpoq. Lars Emil Johansen, nammineq siullermik ilisaritilaarit. Nalunngilara 1946-mi inunngorputit. Tassa pingaarnerpaat taavarput. Aap, 46-mi inunngorpunga, taava inuunermi inersimasut inuunera tamaat politikeriunikuuvunga. Taassuma saniatigut allanik suliffigisimagakku tassaavoq sulisartut højskolianni pisortaanera 86-iminngaanniit 88-imut. Taavalu Royal Greenlandimi pisortaanermut tulliunera 2001-ip tungaanut, 97-iminngaanniit 2001-ip tungaanut. Tassa aamma inuunera uanga naallugu takujuaannarnikuugakkit politikerisut. Aap, tassami ila naalakkersuinermi suliaqarsimavunga ataasinnaanngitsumi. Soorlu taamaallaat kommunalbestyrelsimiissimanngilanga, bygderådiniissimananga, nunaqarfinni aqutsisuniissimananga. Ila tassa landsrådisimavunga Inatsisartuusoq aamma ataatat ilagalugu. Aamma landsrådimi taanna inuusuttoq siunnersortissatut kisianni takoqqaarpiarpara taamani Intaleeraq. Taava Inatsisartuni, Inatsisartoqalermat aamma tassani ilaasortaavunga aamma Intaleeraq aamma ilaasortaatigalugu ilaatigut. Taavalu aamma naalakkersuisuni ilaasortanngoq, Folketingimi ilaasortaasimavunga marloriarlunga, Siullermik 73-iminngaanniit 79-imut taava aappat namminersornerulernissaq inatsisiliornerata nalaani. Taanna naammassimmat angerlarama Inatsisartuni ilaasortaareerlunga taava alloriarneq tulleq alloriaqqittussanngoratta 2009-mi. Taava taanna sioqqullugu Fortumip ilaasortanngoqqippunga appassaanik. Tassanilu namminersorneq pillugu inatsit suleqataaffigalugu Coopillu siulittaasuuffigaavut taakkua inatsisissamik suliarinnittut aappaa aningaasanut tunngasortaa Coopip siulittaasuuffigaa inatsisiliorneq uanga siulittaasuuffigaara. Taamaattumik tumiliulaarsimavugut nunatta oqaluttuarisaanerani. Taamaattumik isumaqarpunga oqarsinnaallunga pisoq ullumikkut angisoorujussuuvoq. Ila uagut uanga inuunerma nalaani timmisartunut angallanneq iluamik aallartissimanngilaq suli. Umiarsuarmi angallappugut ilinniartunngaartorluta merissatikuloortarluta. Taavalu timmisartoqalermat immamut mittartut Otterit taavalu Catalinat. Taava ilinniartitsisunngorniarlunga ilinniarnerma nalaani helikopteri aallartipput 60-iqqanni. Atuaqatiginikuusugut tassani ilaatigut mekanikeriusugut malinnaaffigeqqissaartarpugut suna tamaat. Qanoq aamma nutaajugami aamma taamanikkut helikopterimi IC-61-imi angallanneq ajutoornerit ilaat aamma malinnaaffigisarpugut qaninnerpaamik. Taavalu aamma taassuma kingornatigut mittarfissuaq Nuummi, sunaaffa mittarfissuaraq. Ja. Mittarfissuakoq atulermat 80-imi. Aamma najuuppugut taamani persuarsioqaanga aamma taamanikkut tassa ilaqutariit arlalikkaartassami ilaa uanga taamanikkut nuliaralu ernerpullu najuuppugut persuarsornerput ilaqutariinni tamani tunngammat. Soorlu taama namminersorneruleratta aamma taamaattugut. Tassa angallannikkut ineriartorneq nunatsinni sakkortoqaaq 90-ikkunni mittarfiliorpugut makkununnga tassa ottekkunnut. Aamma tassa taanna alloriarneq angisoorujussuuvoq mittarfiit arfineq-marluk sanavagut 90-ikkut ingerlaneranni. Taanna maannakkut tassa tullinnguuttoq pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq mittarfissuaq Nuummi. Taanna kisianni siullermik eqqarsaatigisimagaluarparput siunnerfigalugulu Nuummi mittarfissuaq. Oqallisiginerpaanikooq sumiissanersoq, akianiissanersoq, imaluunniit Nuummiissanersoq, imaluunniit Nuup ilaani allami sumiissanersoq. Sorpassuit oqallisigineqarnikuupput ukiorpassuarni. Aamma borgmesterit arlallit anniit nalaanili aamma taanna oqaluuserineqarpoq, aamma asiit nalaani pingaartumik 2200 meterinngornissaa asiip taanna sukataarutiginerpaanikuuaa, maannakkut 2200 meterimik mittarfittaarpugut ullumi. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuat arlallit tassani suliaqarsimapput. Taakkua 90-ikkunni sanaagut uanga tassani siulittaasuuvunga. Taava massakkut mittarfissuarmik sananermi Kim Kielsen Naalakkersuisuni siulittaasuuvoq 2015-imi Inatsisartut aalajangernissaannut siunnersuummik saqqummiussisoqarmat. Taavalu 16-imi Kalaallit Airports pilersinniarlugu aalajangertoqarmat tassani siulittaasuuvoq. Lars Emil, tassa oqaluuserivat Nuummi mittarfik mittarfeeranngorpoq. Ammarmat peqataavutit taamani. Assit uku takilaassavarput. Aajuna inuusuttunnguullutit peqataavutit. Immaqa taamani ulloq qanoq annertutigiva? Tassa aamma pingaartorsioqaagut taamanikkut, ila soorlu Nuummi oqartarnerattut ungasissorujussuarmi mittarfik inissinneqarpoq. Quassussuup saavani. Tassa ila Nuummiut sisorartartut kisingajammik aqissiliartartullu quassussuaq tikittaraat. Taava quassussuamukartalerpugut aallariartortut imaluunniit tikikkaangatta angerlarniarluta. Aallaqqaammut aamma ila Qinngorput suli taama sananeqanngilaq. Nuussuaq aatsaat sananeqaleqammiisarpoq, aqquserneq suli naammassivinneqanngillat, apersuaraangat Nuuk, aperulortaramik Nuuk taamanikkut pingaartumik. Taava aputaajaassuit malinnaasinnaarpiarunnaartarami mittarfimmi aqqut matukulavoq ukiukkut. Apuunneq ajulersut, aallariartorneq ajulersut, tikittut angerlarneq ajulersut. Kisianni tamakkua taama maannakkut qaangerneqarsimapput ila aputaajaassutivut malinnaalluaqaagut. Aqqusiniut kusanarnitaapput, aamma aasakkut ilaatigut itersaqartitsikujuttaraluarlutik. Kisianni tassa Nuup illoqarfia malinnaasussaasariaqarpoq. Maannakkut ila allanngorneq angisoorujussuuvoq. Timmisartorsuit 200-300-nik ilaasullit tikittartussaapput. Ilaanni immaqa ullormut allaliartoqartalerumaarpoq, aamma ila New Yorkikkunni, Reykjavikikkunni, niit angallattut tamakku ilannguppata. Taamaattumik Nuuk illoqarfittut suli pilersaaruteqaqqittariaqarpoq, aqqusernit pilersaaruteqaqqittariaqarpoq. Neriuppunga kommunalbestyrelsi taanna piareersimaffigigaa, aqqusinigut maannakkut amippallaalersimapput Nuummi. Suli mittarfissuaq atulinngitsoq qinngutsinninngaanniit illoqarfimmut ingerlaniarneq ernarsilluinnartarpoq sisamat eqqaani uani tamaasa. Ja. Maannakkut suli amerlanerusumik ilassapput. Erika Tikilivik Bagger, kisianni aamma oqaatigivara aallartikkatta Katuamut pisarumaarpugut. Suleqaterput Laila Friis Salling maanna Katuamiippoq. Laila, tassa Katuami susoqarpa? Tassa massakkut Katuami isaareernikuupput qaaqqusat. Nererrattussaapput oqalugiartoqarlunilu aamma unnugu quleqeqqat qumoortartoqartussaavoq. Tassani massakkut aamma qaaqqusaanikuupput Air Greenlandimi suli imaattut ittuat taavalu Greenland Airports aamma tassanngaanniit ilaasoqarpoq. Naalakkersuisut Inatsisartullu aamma ilaapput. Taavalu Lars Løkke Rasmussen aamma Danmarkiminngaanniit aamma ilaalluni. Laila, qanoq amerlatigisut peqataappat? 152 qaaqqusaasimapput, tassanngaanniillu aamma iseratta takusagut soorlu tamangajammik aamma isersimasut. Inuppassuupput kusanarrallutik tamaaniipput persuarsiorpaseqalutillu. Massakkut tusaasinnaavarput taqqamani aallartissimasut oqalugiarlutik, taava neriuppunga aamma kingusinnerusukkut takujumaarlugit qanoq innersut. Laila Friis Salling, unnuup ingerlanerani takusaqarfigeqqikkumaarparsi. Taava, Erika, illit ilinniagartuujuvutit uani oqaluttuarisaanermi. Imminut aamma ilisaritilaarsinnaavit? Erik Nielsen Borgime ateqarpunga, 1967-imi Malluffippaan inunngorlunga taqqavani. Larsimiit eqqaareerpaa ataataga, immaqa eqqaalaarsinnaavara tassani helikopteri ajunnaarmat taamani kingeraartissaalluni ataata landsrådinngornikuuvoq taava Inatsisartuni ilaasortaalluni imaattorluni. Atuagaatilerisutut ilinniagaqarpunga ukiorparujussuarni atuagaatilerisoriarlunga imaat ilinniagara alla naammassillunga aamma kandidatitut, inuiaat oqaluttuarisaanerani kandidatiullunga. Erika, tassa Larsimiillu takuvarput, piseqaakkujunga aamma qaqorteqarnertuuvoq. Video. Unani Nuummi mittarfia ammarmat. Qalipaateqanngikkallarat. Qalipaateqanngikkallarat. Una ulloq oqaluttuarisaanermi takullattaalissavarput. Ilimanaq, ilami ulloq annertoorujussuuvoq, aamma nikeriarfik annertoorujussuusoq, oqaluttuarisaanermi allat nikeriarfiit anneri, immaqa qaangerluilluunniit inissisimassaaq oqaluttuarisaanitsinni. Taamaammat takeqattaartorujussuusoq aamma oqaluttuarisaanitsinni, annertut inissisimassaaq pinngitsoorani, taamaammat takeqattaartussaavara, ja. Una nunattunnut qanoq pingaaruteqartigiva? Nunatsinni pingaartorujussuuvoq, ineriartornitsinni pingaartorujussuuvoq, soorlu, qanoq ineriartorneq sukkatsitsissaavoq aamma Larsimiit eqqartorpaa assigiinngitsut, naleqqussagassat aqqusernit ineqarnerit. Kisianni aamma niuernikkut takornariaqarnikkut taanna taallattaarneqaannavippoq, niuernikkut periarfissamik ammaassissaaq kisianni aamma nunarsuarmioqataanitsinni qaninnerisitsilertussaavoq taamaammat, imaattortorujussuuvoq, pingaaruteqartorujussuuvoq, mittarfikkut isumanni. Inuiaqatigiit siuarsimassagunik mittarfiit tassani nipilersoqataappat? Mittarfiit nipilersoqataasorujussuupput. Aamma soorunami nunatut ataqqinassuteqartutut inissisimasarput nuna, pingaarnerit mittarfeqartarmata, allanik sahalu taamatut. Taamaammat, statusia Nuup annertusorujussuarput taamaalilluni, illoqarfik suli pingaarnertut taamatut immaqa, qaffarialaarpoq. Imaluunniit qaffariarujussuarpoq. Ineriartornitsinni qularnanngilaq, pingaartorujussuarmik inississoq taanna mittarfik. Aap, aap, massakkullu oqarfigineqarpunga Katuamukassuugut Lars Løkke Rasmussen massakkut oqalugialermat. Aap, uagutsinnut tassa uteqqippugut. Kisianni oqalugiaatigivaa qujalluni ullormut ilaasinnaagami. Ilaatigut aamma oqaatigivaa Kangerlussuarmigooq pomfritit maqaasisassavai. Tassami immaqa tamatta, aqagu tamatta misigereerparput Kangerlussuakkooq tarneq. Lars Emil, una aamma apeqqutigerusuppara mittarfileerneq ullormiit ullormut aalajangerneqarsinnaanngilaq. Uku qanoruna taanna alloriartarneq politikkikkut suliarineqartoq? Tassa ila pisariusorujussuussaaq demokrati tassa taamaappoq, ila isumaqatiginninniutissaavoq, amerlanerussuteqarnerlu aatsaat aalajangiiffigineqarsinnaavoq. Aamma taanna amerlanerussuteqarnissaq ilungersuutigineqangaatsiarpoq. Taamani 2015-imi Inatsisartuni siulittaasuullunga oqaluuserisassat Inatsisartut aalajangiiffissaat siunnersuut naalakkersuisoqatigiinninngaanneersoq saqqummermat. Aamma assortuussitaasorujussuuvoq, ila tamarmik isumaqatigiissutigilluarpaat mittarfissuaqarnissaq. Kisianni qanoq sananissaa taanna assortuussutigaa. Uterfigeqqissavarput. Katuamigooq nippappoq Lars Løkke. Og man kommer også til at gå glip af de uventede situationer, der opstår, når man pludselig er der i Kangerlussuaq og ikke kan komme videre. Jeg husker for eksempel, at jeg havde EU's daværende præsident, Donald Tusk, med en tur til Grønland, og vi skulle hjem via Kangerlussuaq, og lige pludselig så skulle vi så alligevel ikke det, og vi måtte indlogere os på daghotel, og vi måtte tømme flyets catering og holde picnic på en smuk, solrig eftermiddag, inden vi så tog i roklubben og fik aftensmad. Men jeg skylder jo Grønland stor tak, fordi det var en enestående unik mulighed for sådan en lille statsminister som jeg pludselig at have 12 timer enetid med formanden for Det Europæiske Råd, hvor man så også kunne fortælle ham om vigtigheden af et fortsat EU-engagement i Grønland. Noget vi i øvrigt nu skal til at gentage, når EU her tager hul på at fastlægge budgetterne for de næste 7 år, og hvor vi fælles skal gøre en stor indsats for at sikre, at der er et stærkt øje på Grønland i EU. Men det er en pris, vi må betale, for så til gengæld at få en international lufthavn i Nuuk. Og det rækker jo langt ud over min personlige interesse, selvom jeg ikke skal lægge skjul på, at den er der. Perspektivet er jo meget større end det. Og jeg synes, at det, vi hylder i dag, det er jo forbindelserne, det er sammenholdet, det er mulighederne. For med den nye internationale lufthavn i Nuuk og den, der følger med i Ilulissat, så åbner Grønland og det grønlandske folk sig endnu mere mod verden, og verden kommer tættere på Grønland. Verden får en langt bedre mulighed for at få et indblik i alt det, Grønland har at tilbyde. Og det er, hvad enten det er forretningsfolk, der får lettere adgang til at komme til Grønland for at se på udviklingsmuligheder og tage møder, eller det er turister, der i højere grad kan vælge Grønland til som arktisk destination, når der kommer direkte ruter til USA og til København og videre ud i verden. Det kommer til at give helt nye muligheder. Så det er det, vi hylder i dag, at verden kommer tættere på, at den åbner sig, og i det ligger jo i virkeligheden så også en hyldest til det nære, til de mange familier, der har bånd mellem Grønland og Danmark. De 20.000 grønlændere, der i dag bor i Danmark, de kommer også tættere på deres eget land, Grønland. Studerende i Danmark kan lettere komme hjem på besøg. Hjemrejsen til familien i Nuuk eller op langs kysten, det er ikke længere flere dages rejse, og omvendt bliver det nu også muligt at tage en forlænget weekend hos familien i Aalborg. Så jeg tror i virkeligheden, at når meget af talen i dag også har handlet om erhvervsmæssige udviklingsmuligheder, turistmæssige udviklingsmuligheder, så vil jeg gerne pege på det her nære, og måske lidt paradoksale, at en international lufthavn i Nuuk i virkeligheden gør Grønland i sig selv stærkere. Jeg skal ikke kloge mig meget på det her, men jeg kom på Færøerne første gang for omkring 40 år siden og mødte jo et land, der endnu ikke stod helt på egne ben. hvor mange gymnasielærere, der var danskere, hvor mange tandlæger og læger og folk, man mødte på sin vej, var danskere. Og hvor jeg har oplevet selv og kan bevidne, altså, en udvikling, hvor blandt andet det forhold, at der er kommet en fantastisk infrastruktur, og at en international lufthavn, der blev forlænget, og en konkurrence på billetpriserne har gjort, at hvor det, da jeg kom der første gang, var sådan for unge færøske studerende i København, at Færøerne, det var noget, man måske tog hjem til. Måske tog man hjem til Færøerne en gang om året. Så er det rykket tættere på. Det er sådan, at fordi man tager ud og læser i Danmark, så klipper man ikke sine bånd. Så holder man kontakten, hvilket også øger sandsynligheden for, at man efter endt uddannelse tager hjem og bosætter sig og beriger det samfund, man er rundet af. Og jeg tror i virkeligheden ikke, man skal undervurdere det perspektiv, der ligger i den nye lufthavn i den henseende. At det i virkeligheden bliver en meget, meget vigtig milepæl i Grønlands ambition om at være et selvbærende land, der selv har sine egne ressourcer, også sine egne menneskelige ressourcer til at drive et land. Og det er en vision, jeg støtter, og den kan man så formulere mere eller mindre ultimativt i forhold til grad af selvstændighed, men uanset hvad man tænker om den sag, så bør det jo være en fælles ambition, at Grønland er selvbærende. Og det er jeg ikke et splitsekund i tvivl om, at den her nye internationale lufthavn og de infrastrukturinvesteringer, der følger i kølvandet, vil bidrage til. Så det vil jeg gerne ønske Grønland tillykke med, og så glæde mig over, at det her er blevet muliggjort, fordi vi også har haft et stærkt samarbejde. Og det viser, at vi kan løfte mere, hvis vi løfter i flok. Og med de ord vil jeg gerne ønske alle i Grønland og alle grønlændere, uanset om de er i Grønland eller andre steder i verden, tillykke med det her helt nye stærke bånd mellem Grønland og omverdenen. Tusind gange tillykke. Ja, Lars Løkke Rasmussen, qujanarsuaq. Thank you so much, Lars Løkke Rasmussen. Lars Løkkemut qujanaq. Lars Emil, Lars Løkke aamma ilisimalluarpat. Mittarfinnut ukununnga arlaannik attuumasseqarpa? Attuumasseqalaataarnikuuvoq. Tassa eqqaamaannarsiorpoq taamani Kina qanittorujussuanngoraluarpoq nunatsinnut aamma soorlu aamma Savalimmiuni taamaattoq. Telefonikkut attaveqaatit aamma nunatsinnut atorniarlugit. Kisianni Amerikkarmiut uanga nammineq nalilinera malillugu Amerikkarmiunut assut tamanna toqqissimanngitsoorsimavoq. Aamma naatigut tamarmut Kina taamatut Atlanticup avannaani akulerunniarsarinera. Taanna illuatungalerniarlugu ilimagilluinnarpara Trump taamanikkut præsidentiulluni Lars Løkke attaveqarfigisimassagaa aningaasaleeqatiginiarsigit, aningaasaliiffissanik amigaataateqarpata, taava Kinamiut aningaasaleeqataannginniassapput. Taava 700 millioner kroninik nassaariataarpoq, taakkulu unermillugit tikilluni, piinneqataajartorluni. Kisianni tassa tupigilaarpara taama sassasitsigisumik soorlu. Soorlu taanna mittarfittaartoq, ila massakkut oqalugiartut siullerpaatut. Kalaallit Nunaat mittarfittaartoq, taanna piginneqataavoq pingajuarterummik. Mittarfissuit marluk taakkua Ilulissani Nuummilu piusussat, tamarmik 2 milliard missaanni nalillit. Taakkua pingajuarterutaat Danmark nalagaaffiata pigaa, sinnaaq Kalaallit Nunaat tamarmik pigaa, taanna ila selskabi taakkunani marlunnik ingerlatsiviusoq tassaavoq Greenland International Airports taama atillit, taanna piginneqataaffia kisianni Greenland Domestic soorlu Qaqortumi piginnittoq selskabi pingajuat, taanna piginneqataaffiginngilaa Danmark. Greenland Holding aamma nunatta tamakkiisumik piginneqataaffigaa. Kisianni ilumoorpoq Danmark piginneqataavoq, aamma Danmark ikiuussimavoq uhuuna. Ila Greenland Airports, aamma Greenland International Airports, taakku aningaasanik atortussaapput, ila mittarfissualiorneq akisoorujussuugami. Taakku mittarfissuit pingasut 5 millioner missaanni akeqarmata, 5 milliard missaanni akeqarmata. Taava soorunami sanaartorniartut allatulli aningaasanik atorniartussaapput. Aningaasanik atorniarnermi aamma Danmark iluaqutaasimaqaaq erniakitsunik, erniakinnerusunik atorniarsinnaaneq aamma Danmark tapersiineratigut taanna anguneqarsinnaasimammat. Taamaattumik qujanaqaaq Danmark aningaasaliisimammat naak ilaatigut Kalaallit Nunaata Danmarkiminngaanniit pituttorsimajunnaarnerujortarnissaa eqqarsaatigalugu tulluanngikkaluartoq piginneqataanissaa aamma piginneqataanngikkaluartoq tamakkiisumik nunatta isumaga suliarisinnaasimaagaluarmat. Kisianni tassa piviusoq taamaappoq. Lars Emil Johansen, Erika, oqaasissaqartorujussuuvugut suli. Kisianni qanorooq tassuugu aamma toqqaannartumik maani studiatsinniit aallakaatinneqartussaammat, qanorooqareeriarpat, silassaqareeriarpallu, maani oqallitserujoqissuugut, tusaasinnaasissutut oqaasissaaleqinngilagut.